News in gɔrɔ bä lat yɛ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ mɛni, mɛn ci rɔ lat kɛ Ethiopia kä Gambel. Gɔrɔ bä lat yɛ kɛ kui̱ nɛn den jɔc cɛ ca yiëëdiɛn bath rɛy rɔ. Kɛ nhiam ken kɔn wä rɛy mɛn ci tuɔɔk nɔnɔ kä Gambel. Gɔrɔ mi jam new kä channel mɛni, gɔrɔ bi subscribe kɛ nhiam, kɛ bi jɛ like, kɛ bi jɛ share. Gɔrɔ bi jɛ mat kɛ nɛy kɔkiɛn ɛnɔnɔ. Support ni wä bi jɛ mat kɛ nɛy kɔkiɛn ɛlɔŋ wä bi jɛ share ɛnɔnɔ, kɛn wä bi jɛ guic kɛn da̱ŋ rɛw kɛn gɔrɔ bi la tɔn ɛnɔnɔ. Ko bi information bi jɛ liŋ ɛnɔnɔ. Kɛn wä bi jɛ share ko ba jɛ jɛ kɛ nɛy kɔkiɛn. Kiɛn wɛrɛ kɔn dɔkɔ ɛnɔnɔ. Ma jɛ la la dumɔni ɛnɔnɔ. Gɔrɔ cu jɛ pär wec ɛn wä bi share. Kä mi ti kɛ gip gɔrɔ bi gip wä bi thop. Ko gua̱th jɛ tɛn. Buan rɛy lärä dan, okay. Ti kɔn kɛ mɛn ti cop dhiec ti jɔc jɛ wä ca yiëëdiɛn ca jɛ bath ɛnɔnɔ rɛy ruɔp. Kä Ŋuɛyɛl kä Kulɛ 3 ɛnɔnɔ cikɛ jiɛnä. Cikɛ kuany kɛ tɔŋ rɛy ruɔp ɛnɔnɔ. Ca kɛ wä yiëëdiɛn ɔ bath ɛn thɔŋ mi ɛnɔnɔ wa jiɛk ni riŋ kɛn piny kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ ɛnɔnɔ kiɛ gua̱a̱th thiaŋ da̱r da̱ŋ jɛn gua̱a̱th wa riŋ kɛn wa jiɛk piny kɛ jɛ ca kɛ cu jiɛk piny ɛmɛn tɔŋ kiɛn ti ci kɛn kuany ti kɛn piny kudiɛn ɛnɔnɔ. Mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛn Kulɛ 3 ɛnɔnɔ. Kɔn tëë kä mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɔn malan kɛ pär kiɛ mal mi ci gɔaa a dee raan jɔɔc ɛ ɣöö ba wä kä area mi la area bär ɛnɔnɔ. Kɔ ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kulɛ 3 jɛn la border ɔ kä bär kɛ Nuɔri kä kɛmnɔ ɛnɔnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Mɔ cɔk wa. Mi ji̱ ram nyin yuku channel mɛni, ku subscribe, bä luny jɛ yɔk kä yɛ nyɔk information dɔ̱diɛn bia te math. Thank you.